kama huyu ndio mkulima shamba. Leo hii kama vile tunasemanga kila siku, tunafunza wakulima wetu vile wanaweza kutumia the four corners ya nyumba yenye wako nayo, badala ya unaweza tengeneza kitu kutoka kama sasa. Endelea rafiki yangu hapa ambaye alikuwa ameota kifaranga, sisi tumefikisha. Unaweza kuambia jambo mkubwa? Nashukuru sana. Na mimi nimekuwa na hamu tangu niambiwe kwamba naweza tumia nyumba ambayo haitumiki kwa ajili ya kufuga vifaranga. So na mimi nimeimplement leo, nimeleta vifaranga ndio hawa katika hii nyumba ambayo hii room sikuwa naitumia, imekuwa tu haitumiki, tangu ichengwe iko tu. So tunawaambia kila siku, sisi kama Mkulima Shop tunaweza kukusaidia, kukupea idea yenye inaweza kukusaidia kama wewe kijana, mama, mzee, at least upate kitu kutoka kwa ukulima wa kuku. Tupigie simu namba 0716380838, utupeane location, tukuje kwako, tukupee order au tupe order tulete kifaranga, tusaidiane kwa ukulima. Kila siku tunasema mkulima ako shop. Thank you.